Tere tulemast Eesti Teaduste Akadeemiasse. Arvatavasti on paljude teist esimene kord, kui satute Teaduste Akadeemia majasse. Seetõttu palusid korraldajad mul alguses rääkida natuke aega hästi igavalt Teaduste Akadeemiast. Mina olen Tarmo Soomere. Teaduste Akadeemial ei ole direktorit. Teaduste Akadeemial on president ja mina olen juhtumisi praegu see president. Ega te olete ju käinud oma elus hästi paljus akadeemiates ja alati ju on ju küsimus see, et mille poolest üks või teine akadeemia teisest erineb. No eks me tegeleme teadusega. No te teate teadusest kindlasti väga palju ja kindlasti teate, et kui miski asi on roheline või vingerdab, siis on see ju bioloogia. Ja kui see haiseb, keemia õige, kui see ei tööta, õige, aga kui see ei tundu üldse mõistlik, jaa, see on kõige reelukem, siis on psiholoogia või majandusteadus. Aga kui see on täiesti arusaamatu, siis te kõik teate, mis see on. Matemaatika, absoluutselt õige. Et midagi on ainult neil kõigil ühist. Ja see, mis on neil kõigil ühist, see on see, mida heütakse teaduse kvintessentsiks. See on juba hästi keeruline sõna. Vaadake, teadused armastavad kasutada hästi keerulisi sõnu. Sellepärast, et, et näida tarkadena ja ilusatena ja palju muud. Kvintessents tähendab, iva eesti keeles. Aga iva on maakeel ja see on nii paha öelda ja me ütleme kvintessents, et siis tunda suurte ja tähtsatena. Aga teaduses on kaks olulist aspekti. Üks aspekt on uute ja oluliste teadmiste saamine. Kui teadmine on uus, aga pole oluline, siis ei ole taga teadus. Aga kui teadmine on oluline, aga pole uus, ei ole taga teadus. Enamus asju on tuntud ja ebaolulised. Nii et uusi ja olulisi on vähe. Ja need teadused otsivad. Teine moment, mis on veel olulisem teadluse puhul, need teadmised tuleb teistele edasi anda. Kommunikeerimata teadus on lõpetamata teadus. Teistele lahti seletamata teadus on lõpetamata ja mõttetu. Informatsiooniteooria isad, võib-olla olete kuulnud sellist meestest nagu Alan Turing ja Heinz Förstner, nemad ütlesid nii, et ega siis informatsioon ei ole piiksude jala. Informatsioon sünnib siis, kui piiksud on vastu võetud, dekodeeritud ja aru saadud. Ja et kommunikatsioon tähendab seda, et teine on aru saanud. Mitte, et mina olen öelnud, vaid teine on aru saanud. Ja see on teaduse iva teine pool. No teadlased, me kirjutame artikleid ja peame loenguid ja disputeerime oma vahel ja vaidleme ja teeme igasugu muid asju. Aga et teadust Eestis maksab väga suures osas see müstiline maksumaksja. Seetõttu tuleb teadlastel ka kõneleda teistele, ühiskonnale ja rahastajatele, poliitikutele, majandusinimestel. Ja nõnda, et see oleks hästi mõistetav. Ja seal on nüüd üks probleem, mis seisab lausa risti ja põiki teadlaste teel, et siis, kui teie sündisite umbes, arvas suurulk inimesi, et nüüd me jõuame tõelisse õnne maailma, et maailma, kus kogu informatsioon on paari hiirekliki kaugusel. Aga me sattusime maailma, kus müra on kogu aeg. Ei ole klikata vaja, ise avaneb Facebookis ja pojal. Takkaotsa on see müra siis veel ka väga sageli filtreeritud, väga spetsiifiliselt nimelt teile suunatud, kus te loete, või siis ei kallutatud. Ja see, mida teadlased jahivad, ei ole enam lõplik tõde. Isegi tõe mõiste on hakkanud tasapisi muutuma. See, mida teadus täna pakub, on parimal moel organiseeritud informatsioon. See ei ole tõde ega lõplik tõde, see on parim arusaamine tänapäeva maailmast
nii nagu see on kujunenud tuhandete ja tuhandete ekspertide koostöös ja sõelutud nii-öelda välja parimad terad, mis sellele jäävad. Ja järjest olulisem on seda informatsiooni varustada kontekstiga. Faktid ise on tummad. Faktid ei räägi enda eest. Neil peab olema eest kõneleja, kes räägib, miks see fakt on selline. Vaadake, kui päris aus olla, siis Pythagorase teoreem oma klassikesel kujul kehtib ainult lapikul maal. Aga sellest, et ta kehtib, ei järeldu, et maa on lapik. Ja selliseid pisi asju on tarvis inimestele seletada, et pärast seda ei tähenda selle pärast. Ja nii edasi. Me harjume või nii-öelda, kui me laseme last lõdvaks, on õudselt kerge sattuda ju igasuguste sellide ohvriks, kes meile kõik võivad maha müüa. Aga kui me vaatame ühiskonda, siis ühiskond on väga laia põhjaline ja haridust võib vaadata ka püramiidine, et teete ammu ja mudilise ajast väljas ja see mudilise toetab lasti aeg nende arengus ja te ei ole ka enam lapsed, keda siis põhikooli õpetajad peaksid harima. Et pigem olete te ju elluastujad, kellele annab süstematiseeritud informatsiooni edasi gümnaasium. Ja üsna vasti saavad teist noored, võib-olla küllap ikka saavad kõigist teist noored. Ja siis hakkab teil informatsiooni pakkuma kõrgharidussüsteem, olgu see ülikool või rakenduskõrgkool. Aga edasi me vajame ju hästi häid eksperte, kes ikka meie parimaid masinaid suudavad käivitada ja otsida start-stop-nupu üles ja võib-olla ka parandada ja võib-olla ka sisse lülitada ja võib-olla isegi stepslit panna pistikusse. Et ka see on see, mida siis ülikool pärast õpetab. Ja veel takka otsa hulka aega elukost võppe raames tegelevad nii ülikool kui tippspetsialistid. Aga kuskil on siis veel see müstiline olevus, mida ütleks riigiks. No millegi parata ei ole praegu valimised, te olete vist juba suurem ja kui peate otsustama, keda teie tahate raha meie riigi eesotsas, ehk te ei sõnu, millisena te tahate meie riiki näha tuleva 4 aasta jooksul. Ja kui nüüd küsida, et mis mõte on kõigel sellel püramiidil, siis riigi tugi teadmiste mõttes on teaduste akadeemia. Meie esmane funksioon on anda riigile nõu. Ükskõik, kes riik siis on, olgu see parlamendisaadikud, peaministri, ministrid, ministeriumi kõrged ametnikud, just siin oli 2 tundi tuline diskussioon selle üle, kuidas peaks jagama teadus- ja arendustegevusse tulevat uut raha. Ja see on see koht, kus Teaduste Akadeemia on mitte ainult võimalus, vaid otsene kohustus öelda oma kaalukas sõna. Teaduste Akadeemia ei ole alati olnud selline nõuda praegu on. Sügaval nõuka ajal, mida te ei saagi mäletada, olid Nõukogude Liidu vabariikide Teaduste Akadeemiat pigem teadusministeeriumid. Suur hulk teadusinstituute, tõsine juhtimine, oma ehitusvalitsus, omad ühiselamud, no ikka tõesti nagu riik riigis. Sellist asja ühele väikse riigile üldiselt vaja ei ole. Väikse riigil on tarvis, et tema targad inimesed saaksid kokku nende, kes nõu vajavad. Ja targad inimesed saaksid ka järelkasvu. Ja seetõttu otsustati, et Teaduste Akadeemia instituudid viiakse ülikoolide alla. Hästi lihtne mõte, et head teadlased peaksid ju õpetama, sest muidu ei ole need teadmises midagi kasu. Ja need, kes õpetavad ja need, kes teid varsti ülikoolis õpetama hakkavad, need peaksid olema kursis teaduse viimase aja saavutustega. Sest muidu õpetavad nad teile ju vana need asju, millest kasu ei ole. Ja Teaduste Akadeemia selle protsessi tulemusena kujutati ümber personaalakadeemiaks. Et see on nagu väga raske seletada, mis loom see selline on. Eks tal on õige natuke nagu klubi dimensiooni, et see on ka välja valitud inimeste seltskond, aga see valik on ka äärmiselt põhjalik ja keskmiselt
peab inimene teadust tegema 30 aastat, enne kui temast võib saada Teaduste Akadeemia liikme kandidaat üldse. Et see on, see peaks nagu olema päris Eesti teaduse koore kiht. Praeguse seisuga on meid 78 liiget ja 20 välisliiget ja umbes sellisena me näeme välja. Kuna valik on eluaegne, siis on selge, et mõned on päris eakad. Aga on ka inimesi, keda on Teaduste Akadeemiasse valitud 35-aastasena. Ja on inimesi, kes on üle 50 aasta praegu olnud Teaduste Akadeemia liikmed. Et see on äärmiselt ebatavaline seltskond, kellega pole üldse lihtne suhelda. Aga te võite proovida. Ja ma usun väga, et kui te küsite õiget küsimusi, saate te uskumatult head vastused. Et üldiselt akadeemiku definitsioon võib olla ka selline, et akadeemikutel pole üldse mitte alati õigus, aga neil on häirivalt sageli õigus. See hoone siin on kriipsuke üle 150 aasta vana. Kunagi oli see ühe perekonna linnamaja, nii et see on lihtsalt siis elutuba, kus me istume. Ja akadeemia käes on ta praeguseks natuke üle 70 aasta ja see on saanud ka osaks akadeemia kuvandist. Akadeemia peab Facebooki lehekülge. Ja meil on näod. Mõned näod on vist, ma usun, päris tuttavad näod. Et Arvo Pärt on maailmas kõige enam esitatud elav helilooja 7. aasta järjest. See on midagi täiesti võimatut kaasa ja maailma tihedast konkurentsis. No see nagu peaks olema ka suhteliselt hästi tuntud. Lihaks on Eesti rahva hing oma luuletuste ja Eesti mõtteloo sarjaga Hando Runnel. Ja kas te veel seda prouat ka mäletate? Oli palju aastaid Riigikogu spiiker. Nii et sellised inimesed on meil näoraamatus või kuskus see nimetate. Ega meil on veel teissugused inimesi näoraamatus. Sellest saab kindlasti mõne teist suur ülemus ehk rektor Tehnika Ülikoolis Jaak Aaviksoo, kes on kunstihuviline, peab selle härra kokku puutuma. Tema on akadeemia asepresident Mart Kalm, kunstiakadeemia rektor. Ja Toomas Asser vist juba istus autosse ja sõitis Tartusse tagasi, aga ta oli hommikul siin Tartu Ülikooli rektor. Nii et sellised näod on meil akadeemias. Ja nagu te aru saate, on need näod piisavalt pika elulooga, äärmiselt targad. Ja kui teil on võimalik nende, kes midagi küsida, siis küsige. Üldiselt nad vastavad hea meelega, aga mõistlikele küsimustele. No jah, see igav osa on siis, et noh, mida me siis teeme. See, mida me ametlikult teeme, selle ma tegin hästi halliks, et ma püüan nagu seletada, et mida me siis tegelikult teeme. Et me püüame Eestis tehtud head teadust levitada ka teistele. Selleks on kindel formaat, on teadusajakirjad. Akadeemis on kirjastus, mis annab välja 7 taolist ajakirju. Aga märksa olulisem on see, et me püüame teha teadust kõigil huvitavaks. 3-minuti loengud on üks saandr, mis on päris kena. Nendele, kes noortele, kes sisenevad teadusesse, doktorandid, antakse 3 minutit, et rääkida ära kogu oma elutöö. Täpselt 180 sekundit, seda on päris palju. Sinna mahub umbes 1600 tähemärki, 1700, kes kiiresti räägib. Ja 5-6 slaidi. Hindavad inimesed äärmiselt erinevad, üldse mitte teadlased. Ja võitjad ei saa mingit raha. Võitjad saavad lisatööd. See ongi teaduses nõnda, et see, kes on parem, see saab tööd juurde. Aga need võiduloengud lähevad siis Eesti televisiooni suurele ekraanile. Need näidatakse televisioonis ja kõik saavad helistada sinna ja öelda, milline loeng kõige rohkem meeldis. Eks me toimetame riigi teaduspreemiate jagamisega
Juba sel pühapäeval annab peaminister üle järjekordse portsu preemiaid. Me toimetame üliõpilastööde preemiatega ja püüame siis ka noori utsida teadustööd tegema. Kolme minuti loengute epopeast astvas välja juba üks raamat. See kaunis roosipilt ei ole roos, see on rooste. Raua rooste. Aga kui te näete, et see rooste, mis teil vahest võib näppu kriimustada, on olemuselt üks hästi ilus asi. Me oleme püüdnud Postimehes hoida käigus ühte omapärast rubriiki, kus akadeemikud räägivad seda või sellest, mille poolest on teadus inimestele ühiskonnal oluline. Ja püüavad siduda Eestis tehtud asju sellega, mis on maailmas äärmiselt kuum teema. Et küllap te kõik olete kuulnud sellest, et meie mandrit triivivad. Kunagi oli Gondwana ja nüüd on siis meil siin pisemad mandrid ja Alfred Wegener oli see mees, kes selle välja mõtles. Tema õpetas Eestis paar aastat. Ja Wegeneri teooria esimesed järgijad ja populariseerijad olid Eesti geoloogid. Tõsi küll, see konkreetne sell liikus pärast pole Austraalias, aga Eesti oli üks esimesi, kes võttis selle mõtteviisi omaks. Ja nii edasi. Me püüame Eestis välja antud riigi teaduspreemiad lahti kedjutada. Me torgime nii kaua teaduspreemiate autorid, kui nad seletavad oma asjad lahti inimkeeles. Inimkeele kriteeriumiks on meil teadusakadeemia kantselei. Et kui kantselei sekretär saab aru, millest teaduspreemia saaja on kirjutanud, alles siis me lubame selle raamatu välja testija lugemiseks. See, et teadlased saavad aru, see ei loe, see ei aita. Inimesed peavad teadma, mille eest meie parimad teadlased saavad riigiteaduspreemia ja mille eest neil peaminister kätt surub. Me lööme kaasa õpilaste teadusfestivali tegemisel, aitame korraldada. Aitame töid hinnata, et hindamises oleme erilised meistrid, et ega me võib-olla ise vanem põlgund väga palju ei teegi, aga võt hinnata me oskame. Selle kohta saab nii öelda, et ega mina ei oska laulda, aga ma kuulen, kui valesti lauldakse. Ja see on üks oskus, mida kümneid aastaid teadus olnud inimesed õpivad, see on selgroos sees, et nad isegi detailist aru saamata saavad aru, kas see asi on vinge või on see lame. Ja see on oluline kõpilist teadustööde puhul, isegi kui te võib-olla ei jõua veel maailma ajaluse tulemuseni. Aga see paistab välja, kas te olete sinna oma hinge pannud. See on selgelt näha ühele sellisele hallipäisele kogenud teadlasele. See vaatab peale, räägib teiega 15 sekundit, on selge. Te ei peta teda ära. Seetõttu tehke hingega seda, mida te teete. Ja eks see punasega on kirjas see, mida ütleb seadus. Eesti keeles ütleb see seda, et niipea kui me näeme, et midagi läheb viltu, meil tuleb vahel seega teie nõu anda. Ja ka siis, kui ei küsita. See on akadeemia üks peamisi missioone kogu maal vältida suuri lollusi. Eks me riigile anname igasugused tüüpi nõu. Need on sellised hästi keerukad nimed ja pealkirjad. Jätkusuutlik teaduskarjääri mudel ja nii edasi, see on bla bla bla, see on bürokraatide jaoks. Mõte on selles, et kui me tahame, et meie teadus õitseks ja et sellest oleks kasu ka kõigile, siis peavad tippteadlased ennast hästi tundma. Nii lihtne see ongi. Ja me muidugi paneme sinna hästi keeruka nime, et sellest ka ministeeriumi töötajad aru saaksid ja lõpuks see kõik raha saaks. Aga need, kes teevad vingeid asju, peavad ennast süsteemis hästi tunnma. See on see, mida me tahame, mida me soovitame riigile. Ja teine, mida me soovitame riigile, et kui teadlased oma töö teinud, siis iga üks peaks saama seda lugeda. Me ju üldiselt maksame ajakirjade ja ajalehtede eest ja maksame ka lugemise eest.
Aga kui teadus on ühe korra valmis saanud ja selle eest on juba ühiskond maksnud, siis peaks olema kõigilt vabalt kasutada. See on teine asi, mida me soovitame regulaarselt riigile. Jah, et te näete siin jälle sellist hästi keerulisi sõnu. Aga üks asi, mida ma tahaksin rõhutada, et akadeemia ja akadeemikute fookuses muidugi on esmane teadustöö. Aga te loete alumist rida, siis meie ülesanne on väärtustada haridust ja kultuuri. Teadus ei eksisteeri oma ette. Teadus eksisteerib siis, kui tal on väga hea fundament. Ja teadus on kultuuri osa ja Tõnu Puu isegi ütleb, et kultuur see on haridus plus kaunid, teadus plus kaunid kunstid. Et me ei ela üksi siin maailmas, kõik on kõigega seotud ja ilma kultuurita ja teadust ja ka vastupidi. Ja neid ülesandeid, mis akadeemikud on antud, võib täita ju mis tahes vanuses. Et akadeemikute vanuste ja arvu diagramm on siin päris naljakas. Ülemine pilt ütleb meile, mis on akadeemikute keskmine vanus, et see siin käib 72 vahel. Ja alumine pilt ütleb siis palju akadeemikud on, et aasta 2017 oli meil väga ränk aasta, kui 12,5 kuuga lahkus 8 akadeemikut meie seast. Aga seda ikka juhtub ja inimesed ikka kahjuks surevad. Sellega peab lihtsalt leppima. Aga et see huvitav on võib-olla ka, et milline on meie see vanuse puu. Et meie kõige vanem akadeemik on praegu 97-aastane. Aga see ei sega teda olemast veel aktiivne teaduses, et veel siis 4 aastat tagasi publitseeris ta suure monograafia asjadest, mille ta hakkas tegelema, kui ta läks pensionile. Et kui on elegantsust, kui on huvi, siis tundub, et vanus on täiesti ebaoluline. Ja meil on küllalt 80-aastased vanahärrasid, kelle elujõudu, aktiivsust ja just terast mõistust ja kogemust ma väga sügavalt kadestan. Meil on ka nüüd noorte teaduste akadeemia. Need on kuni 41 aasta vanused. See on üks selline pilt, kus me rikkume traditsioone. Kunagi ütles Lennart Meri, et Eestis on kombeks üks president korraga. Siin vasakus allservas on lausa 3 presidenti. Et kõige vasakul on siis Eesti Noorte Teadustakadine president Els Heinsalu. Ja siis on päris president ja siis olen mina. Ja siis on üks minister ja sellise naljakas pilt. Ja küllap nendest kunagi saavad ka päris akadeemikud. Aga esialgu pidasime hästi oluliseks, et just selles vanuses teadlastel oleks oma kindel hääl. Et nendel, kes on olnud 50 aastat teaduses, on tohutu hulk sõpru, on tohutu hulk alluvaid, on tohutu hulk omaaegseid õpilasi, nemad saavad endaga hakkama. Aga need, kes alles tahavad hakata tõsiselt teadusele tegelema, neil on vaja sellist head küünarnuki ja õlgõla kõrval seismise tunnet. Ja seda saab läbi asjade koos tegemise. Aga akadeemia nii-öelda lõpetuseks, et eks me armastame sõnu teha. Aga akadeemia motto, see on fakta non solum verba. Usun te kindlasti, kui te tuletate meelde, kõik on võõrkeele oskused, siis te oskad siis ära tõlkida. No fakta on faktid, eks ole? Verba, verbum, sõnad. Soolum, solitaar, ainult üksi. Et meie moto on faktid ja mitte paljad sõnad. Et ma arvan, et nüüd tuleb teha väike paus. Tõuseme kõik püsti. Püsti. Niimoodi siis. Kas mõni kehalise õpetaja on ka või? Ei ole. Siis lihtsalt pöörake oma naabri poole, niimoodi, ja lööge patsi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Väga hea.
väga hea. No nii, viimase peal. Siis te õppisite ära plaksutamise vahepeal. See oligi aplaus, aitäh teile!